Mir kënnen net weiderfueren, all puer Méint eis Gesellschaft erëm nei anzegrenzen, erëm anzespären. Mir kënnen net d'Restauranten zoumaachen, d'Kultur a Sport aschränken, d'Schüler a Schoulen a schwierig Konditioune schaffe loossen, Geschäfter an Commercen limitéieren. Mir wëllen keen neie Lockdown a mir wëllen och net all 3 bis 6 Méint erëm zolidd aschneidend Moossname mussen huelen. Ech soen et also kloer, Et geet eis hei net ëm den, nécessairement ëm den individuelle Schutz, deen eis net primär ass, well do si mer der Meenung, dat ënnerleit der Responsabilitéit an der fräier Décisioun vu jiddwerengem Eenzelen. Wann et nëmmen dat wär, Da wär et jo einfach. Mee hei geet et awer ëm vill méi. Hei geet et ëm sécherzestellen, datt d'Pandemie et esou schwéier wéi méiglech gemaach kritt, fir weiderzegoen. An dat geet nëmmen, wa mer eis net als Individue kucken, mee wa mer eis als solidar Gemeinschaft gesinn an och gemeinsam beweegen, wa jiddwereen, jiddwereen säin Deel bäidréit a sech impfe léisst. Eng allgemeng Impfflicht ass also an eisen Aen justifizéiert, legitim a proportionell. Wat d'Persounen ugeet, si mer iwwerzeegt, datt eng Impfflicht all déi Persounen, déi hei zu Lëtzebuerg liewen a schaffen, muss concernéieren. D'Proportioun vun de Frontalieren, déi hei sinn an déi um Lëtzebuerger Aarbechtsmaart all Dag present sinn, mécht et, datt, wa mer se aus der Impfflicht erausloossen, dann an eisen Aen et sanitär net vill Sënn mécht. Dofir muss eng allgemeng Impfflicht op eng Aart a Weis an op déi aner esouwuel déi Leit, déi Résidents sinn, wéi déi Frontalieren, déi all Dag hei erakommen, fir ze schaffen, concernéieren. Eis Propositioun ass, eng allgemeng Impfflicht ze maachen. Da stigmatiséiert Der sécherlech keen. An ech soen awer och nach ganz kloer zu der Stigmatisatioun, Also, wann ee seet, datt eng Impfflicht am Gesondheets am Fleegesecteur, dat ass an eisen Aen keng Diskriminatioun, déi een domat mécht. Ech soen Iech, a mengen Aen ass et eng moralesch Evidenz an eng sanitär Noutwendegkeet an deem Secteur. Eis Meenung ass kloer, Mir si fir eng allgemeng Impfflicht elo direkt an net eréischt an e puer Méint. Mir kënne mat de Propose vun den Experten just dann liewen, wann et kloer ass, datt et eng éischt Etapp ass, a well mer an eisen Aen jo iergendzwousch, iergendzwousch mussen ufänken, an datt an e puer Wochen déi next Etapp hannendru kommen an datt dat elo schonns decidéiert gëtt.